Bruno Jasieński, But w butonierce, prozowierszem. Od zielonej lampy na białym obrusie kładą się półkola ekstatyczne. Chryzantemy milczą. Pianino słucha. Biały mops na pomarańczowym taburecie. Granatowe niebo jest usiane gwiazdami, jak sztandar amerykański. Z okna trzeciego piętra wyjrzał lunatyk i nie spotkawszy księżyca, wrócił w łoże małżeńskie jak przyzwoity obywatel. A księżyca nie ma. Księżyc ma stosunek z kotem na dachu sąsiedniej kamienicy. Zegar cyka. Już czas. Już czas. Teraz wrócę już zaraz ze swojego koncertu, pełen owacji, recytacji i wibracji, jak potrącona mandolina. Kiedy wbiegnę po schodach i stanę na progu, mops ugryzie mnie w łydkę, a ty podniesiesz się wolno ze swojego maleńkiego, utulonego fotelika. Będziesz wyższa i smuklejsza niż zwykle, a po końcach loków, co ci spadają na szyję, poznam, żeś na mnie czekała. Dlatego powiem jak najojbojętniej. Dzień dobry. I śliczna pogoda. A potem strasznie mi się chce pić. Wtedy ty podejdziesz do mnie zupełnie blisko, blisko i bez słowa podasz mi swoje małe, wykrojone, ładne usta. Pochylam się nad nimi i piję. Aż powoli lampa, mops i porcelanowe paderewski zaczynają tańczyć jakiegoś dziwnego cakewalka coraz prędzej, coraz prędzej, a po środku tego wszystkiego siedzi wielki czarny kot z zielonymi, fosforyzującymi oczyma, które znam tak dobrze. Ale po trochu i te oczy zaczynają się powlekać lekką, puszystą mgłą, a skądś z daleka, zza światów, słyszę cichy, mistyczny szept, jak szelest strun wieczorem. Zanieś mnie na otomanę.